Luh Ayu Silayanti. Luh Ayu Silayanti datang hari ini di rumahnya. Luh Ayu Silayanti hari ini datang di Belanda. Dari libur di Pulau Bali, Luh Silayanti mai muli ajak mémé jani, mémé suba iseng tekéning jani. Ayu Silayanti suba makelo jani kemu ka Bali. Luh Ayu Silayanti hari ini datang di Belanda. Tiang seneng gati nanging cening. Ayu Silayanti, tanda méméné suba abulan cening kemu ka Bali. Jani cening suba teka di Pulau Bali, mémé seneng gatiné. Ayu Silayanti mai cening matandene tekén mémé. Ayu Silayanti. Ayu Silayanti, jen panak méméné jani suba ka uli Bali. Mémé seneng gatiné ngelah pianak padidian kemu ka Bali. Ayu Silayanti, Ayu Silayanti, Ayu Silayanti. Ayu Silayanti, Ayu Silayanti, panak méméné jani suba teka uli Bali. Mémé seneng gati ngelah cening suba ngerti. Ayu Silayanti ada. Suba abulan cening kemu padidi, padidi ka Bali. Ayu Silayanti, panak méméné jani suba teka uli Bali. Ayu Silayanti, panak méméné suba teka, mémé girang hatiné, mémé girang hatiné. Cening suba teka mai mémé.